It's your boy Maxi. Ma di wan tang wan chi yung tæ nang yoh wi klam nang tip sap. Tæ nga yoh kam khynroo wa da tikna tai. Oh, toi pa ya. Tip i ma yoh wi yeng tai. Ka paralok mai, ka khynroo mai. Oho, ymtoh ka paralok um. Ka khynroo jan. Tip ka pli ka da tikna tip i ko ma man wa tai. Sa ai sang i ma ya ka pli ka da tikna ya o. Lada ngam tai man. Kire phone ko. Oh, phone paralok ya. Ya lem tnong lai. Da hun da pim tæ, tæ phone ha phi sikit mo. Oh, to phi. Tæ. Hoi. Hoi. Man phai ki phone phone pha nga. Tæ ki phi, ini la chi sngi ar sngi em de rawan phi cha yong we man da phone la sñiaw chrai wan. Chrai nong, chokhi chokhan la phone bait. Smat wan ngo to tnga mara phi. Da wan ngo to. Ka bru le. Nick, chino lai phi, chino wir phi, katu la chi tiaw em de rawan phi cha yung. Cha yung? Chung pham sa em wan na. Chung nga de, mana mil juk pia pia. Ki ong phi gam tæ, kani le ki yung ki phi nong ni. Oho, kani ym toh ki yung nga. Kani ki yung toh yung pha hi. Nick, i ki ong phi gam tæ. Kamnu thei u ong wa ym toh ki yung nga. Ini chi tiaw em wan phi. Sñiaw da phær ha tæ rukom man rukom long phi. Phær? Kamnu i tæ phær? Chi tiaw dang wan yung ong phi nga phær. Nga sñiaw em phær a phi. I jrong na kamjooh, i dur na kamjooh, sa i wan phær. Ha ni, to hi wa ong phi. I dur i dar phi dang kamjooh hi ki. Tangwa i tæ rukom klam rukom ong wan phi nga. Sñiaw da phær bha i por chwa wa katni. Nai tikna. Em kam so tho apa. Chisien war klan, da phær tæ rukom klam. Wa da phær leh, iti sñiaw hamsin yong nga. Nick, hap phi man kiwa suk bha u pynphær u pynkylla ya itæ i sñiaw yong phi ya nga. Tangwa ha nga wan, ym ye u pynphær u pynkylla ya itæ i sñiaw yong nga ya phi. Ngam tip u iti i sñiaw yong pha, itæ waroh leh chong ha pha hi. Nga kattæ leh yoh por klam pha, nga u lai o. Nick, yang ham lai, ki man phi kamni, ki klam phi nga ngap tæ. Chom chom nga. Nick, ham lai. Lada kwah pha nga u yoo, lada kwah pha leh, wan biang o ha yung yong pha. Lai ham chom nga. Nick, ym em kwah o phi u yoo, ym em leh kwah o chna phi nga. Dei Nick, lai kat chwa ngait phi. Tangwa kamo wan nga ham beli nga. Chos tem chwa nga, mun ktien pho.